E wonnerschéinen gudden Owend. Ech begréissen Iech ganz häerzlechst zur Emissioun vum 20. November 2018. Wéi all Joers ëm dës Zäit gi mer och dëst Joer op den traditionellen Dag vum Bam. Léif Kanner mat ären Eltern, D'Kanner stinn haut am Mëttelpunkt vun eiser klenger Festivitéit an deem schlechte Wieder hei. Mir soen iech alleguer Merci, dass der heihinne komm sidd, Kolleeginnen a Kolleegen vum Schäffen a Gemengerot, Musikantinnen a Musikanten, léif Frënn aus eise Servicer, besonnesch dem Service du Jardinage, Dir Dammen an Dir Hären. Wëllkomm op eiser Journée de l'arbre, Dag vum Bam 2018, wou mer déi nei Gebuere vum Joergang 2017 ënnert eis hunn an eiser Gesellschaft besonnesch wëllkomm heeschen an ophuelen. An deeër si solle staark a motivéiert erop wuessen an enger Gesellschaft, déi jo bekanntlech ëmmer méi komplex a komplizéiert gëtt. Dës Aktioun ass 1993 vum Syndicat d'initiative hei an der Gemeng inzenéiert ginn. Déi éischt Aktioun Dag vum Bam, dat war zu Heeschter an der Rue Jean Koenig, sinn also 25 Joer. Dat ass am Fong en Jubiläum, dee mer haut kënne begouen. De Syndicat d'initiative huet wëlles, eng aner Richtung vun Aktivitéiten ze maachen an huet dann dunn och mat äis an der Gemeng vereinbart, fir verschidden Aktivitéiten, déi si vun bis elo gemat hunn, dass mir déi sollten iwwerhuelen. An dat ass eng, dat hei ass eng vun deenen. Mir géingen dann d'Journée de l'arbre, Bamplanzaktioun als Gemeng iwwerhuelen. Dem Syndicat d'initiative Merci fir déi jorelaang Aarbecht op deem Plang, deen elo vun eisem Service du Jardinage soll iwwerholl ginn. Merci fir hir Disponibilitéit an déi materiell Organisatioun vun dësem Dag. Och der Harmonie vun der Gemeng vu Steesel Merci fir de musikaleschen Encadrement. De Bam spillt eng maassgeeblech Roll a eisem Ökosystem, ënner anerem Wunneng, Beherbergung vu villen a vu ville Liewenswiesen an deene verschiddene Beräicher, CO2-Staubsauger, de klassesche Bësch, Raum fir sech zeréckzezéien, d'Natur ze genéissen, ze meditéieren, sech ze erhuelen. De Bongert liwwert d'Uebst fir gesond ze liewen, de Bam d'Symbol vum Liewen. De Bam wiisst wéi de Mënsch, entwéckelt sech lues, hëlt Formen un a gëtt resistent, widderstandsfäeg, kritt eng déck Schuel, verästelt sech, gëtt villsäiteg, sou wéi de Mënsch sech och entwéckelt a weiderentwéckelt a sech an d'Gesellschaft integréiert. 90 Joer konnt d'Madame Heller gebührend zu Heeschdref am Maredoc feieren. Niewent enger Usprooch vum Direkter Marc Theis war et och de Buermeeschter Jean-Pierre Klein, dee mat enger ganzer Delegatioun aus der Gemeng gratuléiert huet. Gläich 20 Kënschtler haten zu Steesel an der Galerie am Duerf ausgestallt. Hei den Reportage vum Vernissage. Léif Artistinnen an Artisten, Dir Dammen an Dir Hären, ee schéine gudden Owend. Haut den Owend hunn ech Iech einiges ze bidden. Ëmmerhi sinn 20 Kënschtler un dëser Ausstellung bedeelegt. Do sinn duerchaus Nimm derbäi, déi äis net onbekannt sinn, déi schonn hei an der Galerie waren, wéi Serge Koch, Backendorf, René Rizzi, Dany Blasen, Ech wëll se elo net all opzielen a kann och net op all eenzelen agoen. Hei geet et och queesch duerch d'Palett vun der bildender Konscht, Molerei, Skulptur, Gravure, Fotografie bis esouguer Graffiti an et misst also fir jiddereen eppes derbäi sinn, wat e besonnesch interesséiert. Dës Ausstellung ass zesummegestallt vum arc Kënschtlerkrees. Dir Dammen an Dir Hären, meng geléift Künstlerinnen a Künstler, d'Presidentin vum Syndicat d'initiative huet Är Associatioun, ënner deeër Der funktionéiert, virgestallt. Dir kritt geschwënn Iech ze Et war an der Zäit Art, Art contemporain, dat ass elo Arc. De Bou ass elo gespaant, de Bou ass gespaant a mir konnten eis haut och net wierklech vun enger héijer Qualitéit vu Produiten hei iwwerzeegen. Dat ass wierklech e wonnerbare Kader, deen Der hei geschafen hutt. Déi Galerie ass haut och ganz gutt équipéiert an ornéiert mat deene formidabelen Wierker, déi Der fäerdeg bruet hutt. Ass natierlech, wann een zu 20 ass, do léiert sech méi, wéi wann een eleng ass oder wann een nëmmen zu zwee ass. Dat ass eng ganz grouss Famill, dat ass eng Grupp vu Frëndinnen a Frënn, déi sech, wat d'Presidentin och scho gesot huet, échangéiert huet, déi Experienzen échangéieren an déi eng laang Erfahrung hunn an déi een vun deem aneren, Ee bei deem aneren kuckt a léiert an duerfir hu mer dann och déi héich Qualitéit hei vu Wierker, kënne mer déi bewonneren. An elo gi mer op de Kiermesconcert op Heeschdref an de Festsall vun der neier Maison Relais. Dir Dammen an Dir Hären, léif Frënn vun eiser Harmonie. Am Numm vun eiser Harmonie L'Echo de l'Alzette aus der Gemeng Steesel begréissen ech Iech ganz häerzlechst op eise Kiermesconcert hei zu Heeschdref. Merci dem Schäfferot, datt mir dëse Concert kënnen hei spillen. Och Merci den Servicer vun der Gemeng fir déi gutt an déi fachlech Hëllef fir déi Presentatioun hei ze realiséieren. Ech wëll awer och eisen zwee Chauffere Merci soen, déi eis gëschter duerch d'ganz Duerf gefouert hunn mam Hämmelsmarsch. Och deene Leit villmools Merci, déi eis ënnerstëtzt hunn, sief et am Finanziellen esou gutt wéi e gudde Maufel. Merci alleguerten nach eng Kéier. Tangos der Welt heescht den nächsten Titel. De Kurt Sorbonne wor Komponist an Arrangeur. Hien huet vill bekannt Melodië komponéiert oder och arrangéiert. Esou ënner anerem huet hien Mit Walter Kollo durch Berlin huet hie komponéiert. Hien huet awer och zum Beispill Arrangementer geschriwwen wéi La Montanara. An Dir erënnert och sécher un dat Stéck Den Eiermann. Ee vun sengen Arrangementer ass och Tangos der Welt, dee mir elo héieren. Wann ech gelift. Madame Presidentin vun der Harmonie, Här Vizepresident vun der Union Grand-Duc Adolphe, léif Kiermesgäscht, Dir Dammen an Dir Hären. Et ass erëm eng Kéier Kiermes. Dir hutt gëschter déi Kiermes alaude gelooss mat engem, mam Hämmelsmarsch a mam Kiermesmarsch, deen duerch dat Duerf spille gaange sidd. Dir hutt haut de Concert hu mer um Programm, elo mat der Éierung vu Lauréaten. Ier dat an de Vergiess kënnt, géing ech hinnen allegueren félicitéieren a Merci soen fir den Dingscht, dee se am Sënn am Geescht vun der Musek geleescht hunn, awer och ganz besonnesch am Intérêt général, am Intérêt vun der Animation musicale hei an der Steeseler Gemeng. Félicitatiounen a Merci, an Dir däerft der Harmonie net verluer goen, fir nach weider ze hëllefen, hei déi Dynamik an der Musek weider ze bedreiwen. Wéi gesot, huet gëschter Mëtteg d'Kiermes agelaut mat deenen, mat deem, wat ech elo grad gesot hunn. Dir hutt awer och do eppes gemat, wat ganz luewenswäert ass, an zwar eng Madamm geéiert, déi gëschter 95 Joer kritt huet, déi ganz vill Verdéngschter an der Heeschdrëffer Musek hat an och nach an der Harmonie, déi der Musek, der Harmonie ganz no stung, déi déi ganz no Attachen zu der Musek hat. Et ass och nach déi eelsten Damm aus dem Duerf hei vun Heeschdref, ofgesi vun deenen, déi elo nach am Altersheim sinn, mee ech menge vun deenen Ur-Heeschdrëffer, déi hei sinn, ass si déi eelst. Ech géing net mengen, dass ech an d'Fal vun der Protektioun vun der Protektioun vun den Données personnelles falen, wann ech de Gebuertsdatum soen, an zwar den drëtten November 1923 gebuer. A wann ech Iech den Numm dann och soen, ass Iech alleguere bekannt, dass d'Madame Schwarz, Schwarzes Maus, wéi Leit hei gesot hunn, huet se gëschter, huet gëschter 95 Joer kritt a vun hei aus, Am Numm vun der ganzer Gemeng, am Numm vun der ganzer Populatioun an am Numm vum Gemengerot hir Félicitatiounen fir deen héijen Alter, fir déi Dynamik, déi se nach huet. Iech, Dir Dammen an Dir Hären, villmools Merci, och am Numm vun der ganzer Musek an am Numm vum Comité. Nach eng Kéier hänke mech do un d'Presidentin un, dass Der heihinner komm sidd. Ech wënschen Iech allegueren e schéinen Dag, e schéine Kiermessonndeg an der Harmonie, nach eng erfollegräich Zukunft. Merci, Dir Dammen an Dir Hären. Dat war eis Emissioun vum 20. November 2018. Mir gesinn eis erëm den éischten Dezember. Ech soen Iech Merci fir d'Nokucken a bis geschwënn.